Mata upo se fuluono. O le whata oto i le tamateine whato a whanau na la foai. Ua o mai fo i le awhionga Yehova ia te hau. Ua whape mai. Le atali i o le tangata. Ia e whailo antu ia Yerusalema o ana me i nosia. Ma e whai atu ai. O lo whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova ia Yerusalema. O lo tupunga ma lo whanau mai. Na ile nu o kanana ia. O lo tama, o lo sa amori. O lo tina, o lo sa heti. O lo whanau mai foi. O le aso na whanau ai oe. Na le taia lo pute. E le imulumuluina foi oe le vai. Ia whaama mai nai oe. E le i whaamasi mai na oe le masima. Ma ua le au ia lava oe. E le aise na ia alofa ia te oe. E whai aise tasio ia mea ia te oe. E anga le lei ia te oe. Ai peitai. Na la fo ina oe le fonga ele. Na inosi ai oe le aso na whana wai oe. Na owi ane le mea sa e ai. Na owi lo foi oe o tatia i lo toto. O na uwhai atu ai le ia te oe. Ina ua e lo toto. Ola ia. Na uwhai atu lava ia te oe. Ina ua e lo toto. Ola ia. Na uwha ato o tele ina oe e peo moe moe o le vau. Na e tupu lava ua matua. Ma ua e matua la le lei lava. Ua popona o susu. Ua tupu o fulufulu. A o oe, sa leo fitia ma le lava lava. Na owi ane le mea sa e iai. Ma ova ai ia te oe. Fauta. O lo tausanga. O le tausanga o le alofa lea. O na ofa afu le ia te oe lo pito ofu. E ufitia ai lo le lava lava. Na o tautofo ia te oe. Ma tao sia le fea ngainga mau. O na whaia i lea oe mo'u. Ua whetalai mai ai lea li o Yehova. Na o murumulu ia te oe le vai. Ma o whaamamaina lo toto sa ia te oe. Ma o uu ia te oe le sua uu. Na o wha ofu ina oe le ofu lanu ese ese. Ma o wha se ina oe i le pau tā kesa. Ma o fusi ia te oe i le ieva vai. Ma o ufi ufi ia te oe i le silika. Na o teu fo ia te oe me matangofi ai. Ma o avane tau lima yo lima. Ma le asoa i lo ua. Na o avane fo i le mama i lo wisu. Ma mama talinga yo talinga. Ma le pale la le i lo ulu. Na te ua lava oe i auro ma ario. O ofu foi o le ie vavae. Ma le silika, ma le ie lanu ese ese. O le falawa le lei. Foi ma le meli ma le uu na e ai ai. Na matua la le lei lava oe. Na manuia foi oe. Na fai ma malo. Na o atu foi nu ese le longo lo la le lei. A wasa atoa le ilo matangofie. Na o tuina atu wai ia te oe. O lo fetalai mai aile ali o Yehova. Ai peitai. Na e whatua tua ilo la le lei. Ma e muli lua o na o lo longo. Ma sa sa atu au muli luanga ia te ilatou uma. Na uiane. Na fai ia mo ilatou. Na e avea fo ini au ofu. Ma te teuina ai au mea. Ma walulunga lanu ese ese. Ma e tali tane ai. E le i o mea whapea. I le e le whai alawa. Ua e avea fo i au mea mātango fie na whai au auro. Ma au ario na au avatu ia te oe. Ma ua e whai a whatusa o tane ma oe. Ma tali tane ia i latou. Ua e avea fo i au ofu lanu ese ese. Ma wha ofu ai i latou. Ma ua e tu ina atu wa uu. Ma au mea manongi luma ia te i latou. O au mea ai fo i na o fo ai atu ia te oe. O whalawa le lei, ma uu, ma meli. Na o whanga i nai oe. Ua e laulau ina fo i o latou luma. E whai ai se mea manongi le lei. Sa whapea lava. O loo whetalai mai aile ali o Yehova. Ua e avea fo i au tamatane. Ma au tamateine. Na e whanau mai i a te au. Ma ua e whai i latou mataulanga i a te i latou. Ina ia wha umati ai.
O le mea mama ea lea I lou talitane. Ina ua e fasioti I lau whanau, ma ua e tu ina atu I lantou. Ia whau I ane I lantou I le afi mo I lantou. O au mea ino sia uma ma lou talitane uma. Na e le mana tua o na aso au e teinei titi. Ina ua le ufiti ai oe. Ma ua le lava lava, ma ua taatia I lou toto. Ua uma foi ona e whai o wa mio leanga uma. O I talofa I ate oe. O lo fetalai mai eile ali o Jehova. Ona e whai eile mo oe o le whaletaa. Ma ua e whai mea mawalulunga I malae uma. Ua e whai au mea mawalulunga I tulu inga o ala uma. Ua e wha ino sialo la lelei. Ua talia fo I lato uma na uiane ai. Ma ua e wha teleina lavalo talitane. Ua e muli lua I tangata ai kupito ua utoutu a oi. O e tino la te tele. Ma ua wha teleina lo talitane. Wha ono mai ai I a te au. Wha au te foi. Ua u wha lolo a antula ulima I lunga I a te oe. Ma ua o wha I titi au me ai e tatau ma oe. Ua utu inatu foi oe le pule e ua ino I a te oe. O a whawhine I o Filisitia. Oe ua mama I aua mi o la vale. Ua e talitane fo I tangata asuria. Ina ua e le mali e lava. Ua e talitane lava I ante I latou. A e tele au mali e lava. Ua e whatele ina fo I lo talitane le nu o kanana. Ua o I kaletaia. A ua e le mali e I lava. Ua whapeo na vai o lo loto. O lo fetalai mai aile ali o Jehova. Ina ua e whai au ia mea uma. O mea lava ua whai e le whawhine talitane ma le wha mataitu. Ina ua e whai lo whale tae tulu inga o ala uma. Ma ua e whai au mea mawalulunga I malae uma. Mona ua e le whapei o se talitane le ua te I le totongi. Ai peo le ama ua mulilua. O le talia tane ese. Ai tuu lana lava tane. E avatua totongi I whawhine talitane uma. A oe. Ua e foa I antua u totongi a te I latou uma o e mana nao I a te oe. Ma ua e tau I a te I latou. Ia latou o ane I a te oe. Mai tu uma ono au muliluanga. Ua e se lava oe nisi whawhine I lou talitane. Ina ua le ai se muli atu I a te oe whaita angai. Ma ua e avatu se totongi. Ai le ai se totongi avane I a te oe. O le mele ua e se ai oe. O le mea lea, le whawhine talitane. Ia e whaalongo mai ai le awhionga Jehova. O lo whapeo na whetalai mai o le ali o Jehova. Ua e sa antu au tupe. Ma ua whaalia lo tino I lo talitane. Ua whai ma e manao I ai. A toa mautupua uma I ino sia. Ma le toto au whanau na e avatu I ate I latou. Whauta. O le mele o te whaapotopoto inai I latou uma ua e manao I ai. O I latou ua e fia I ai. Ma I latou uma ua e nau I ai. A toa ma I latou uma ua e ino I ai. O te whaapotopoto ina lava I latou ia te oe mai tu uma ia leanga I oe. Ma o whaalia ia te I latou lo tino. Ne ia latou I lo tino uma. O te whaasala fo ia te oe. E peo na whaasala ina o whawhine muli lulua, ma e ua whaamalingi toto. Ma o avatu I ante oe le toto, I le I tatele ma le fuaa. O te tuina atu foi oe o lantou lima. Latou te le petia lo whaletaa, ma lafo I lalo au mea mawalulunga. Latou te to e seina foi o ofu, ma ave au mea matangofie. Latou te tu ua o e leu fiufitia, ma le lava lava. Latou te taita ina e le moto tangata I a te oe. Latou te whetongi I a te oe maa, ma latou fasiotia oe a latou pelu. Latou te susunu fo I o fale I le afi. Latou te whaasalaina fo I oe I luma, o whawhine to tele. O te whaangata ina lo talitane, e te le to e avatu lava se totongi. O te whai wina ai lo wita tele I a te oe. O na mawai ai lea o lo ufua I a te oe.
ona o fi le mua i lea, ma o le to i talava. Ua e le manatua aso, ina o e teina iti iti. A ua e wha ono mai i a te au ia mea uma. Whauta. O le mele au te tau ia tuaila ua amio, i lunga o lo ulu, o lo fetalai mai aile ali o Jehova. E le to e whaile a mea leanga e wha au popo i au mea uma e ino sia. Whauta. O i lato uma o e whai upu whaatusa. Lato te whaile whaatusa i ante oe. E whapean. E pei o le tinala na tama. O le tama oe alo tina. O le na ino i lana tane malana whanau. O le uso foi oe o uso. O e na ino i lato tane ma lato whanau. O lo o tau tina. O lo sa heti. O lo o tau tama. O lo sa amori. O lo uso e matua o sa maria lea. O ia maana tamat whawhine, ua nofo i lo witu tau wanga vale. Ma lo uso iti o le nofo i lo witu tau matau. O so toma lea maana tama. A ua e le savali o lato wala. Ua e le faifo i e tusa ma lato me ino sia. A ua e ino i lea e peisea ise mea iti. E sili lava ona leanga o wamio uma ya latou. Ua fetalai mai le ali o Jehova. O lo o la au. E le ifaia e so toma lo uso. O ia maana tama. E pei ona faia o e mau tama. Whauta. O le anga sala nei o lo uso o so toma. Na ia te ia maana tama. O le wha mau walunga. O le tele o me ai. Ma le matua nofo whatala noa. Na ia le fe soani foi le puapua ngā ma le mativa. Sa lato wha mau walunga. Ma fai me ino sia yo uluma. O le mele na o ave e seinai i lantou e tusa ma mea na o wiloa. E le ifai e sa maria, le vailuanga le mua o wanga sala. Aua e whaatele inau me ino sia. Ua sili lava iate i latou. O au me ino sia uma. Ua e whaia, ua taua me o tonu inai o uso. O oe foi o le ua whaasala inatu o uso. Ie ia te oe lo lava maa ona o wanga sala uma ua e whai. E sili ona leanga i a lantou. E sili ona ami o tonu i lantou i a te oe. O oe foi e masiasi. Ma ia te oe lo maa ina ua e ta ua ami o tonu ina o uso. O te whaafo i siela lantou tāwhianga. Le tāwhianga fo i e so toma maana tama. Ma le tāwhianga sa maria maana tama. A toma le tāwhianga alo nuu ua tāwhia e whaatasi ma i latou. Ina ia e malava. Ma ia e masiasi. Ona o mea uma ua e whaia i lo wha mawhana whanatu i ate i latou. E toe fo i o uso so toma maana tama. I ona tunga tuwai. O sa maria fo i maana tama. E toe fo i ona tunga tuwai i latou. O oe fo i mau tama. E toi fo i outou, i ona tunga tuai. Ai le ita ua lo uso, o so toma i lo ngutu, i ona po o lo wha mawalunga. Au le i whaalia la wami o leanga. E pei ona po, na whaiwhai ai oe e tama whawhine a suria. A toma i latou i ona i tu uma. O a whawhine o Felicitia, o ena ino i ante oe i tu uma. O la wami o leanga mau me ino sia. Wa tauia iante oe, o lo fetalai mai a Jehova. A wawa whapeo na fetalai mai o le li o Jehova. O te whailava iante oe, e peiona e whaia. Wa e whaalea o ngā ina le tautō i lo soli o le whiangainga. A au te manatua la tā whiangainga mau i ona pō, ina o e teine i titi. O te whatu mawina fo iante oe le whiangainga e whaavavau. Ona e manatua ai lea wamio. Ona e masiasi ei lea pe a e talia o uso e matutua i ate oe. A toa mai e iti i ate oe. O te avatua fo i latou i ate oe e whai mau tama. A e lea o laufia ngai ngai alai. O te whatu mawina fo i la tawhia ngai ngama oe. E te ilo ai o au lavo Jehova. Ina ia e manatu natu, ma ia e maa. Ma ia le toe tautala lava ona o lo masiasi.
Pe au whaamangalo atu ia te oe, I mea uma wa e whaia. O loo whetalai mai aile ali o Yehova.